yang dikasihi Brigade General Perseratan Sri Datuk Liu Yunfah, kekandaku sayang, selaku Presiden Parti Harapan Rakyat Sabah, yang dihormati sahabat kita daripada Semenanjung, Adinda Napsiah, kami masih kerana hadir. Tunggu-tunggu kami di sini mewakili yang berhormat Menteri Kesehatan kita. Jadi bermakna walaupun yang berhormat Menteri tidak sampai ke Merutai, tetapi alhamdulillah sudah ada wakilnya di sini. Bermakna kira semua beres itu Tan Sri, no problem. Pemimpin muda kita Sami Liu, ini wanita harapan Merutai, selaku Esko Beliawanis Merutai. Yang saya hormati sahabat saya Timbalan Pengarah Kesehatan Negeri Sabah, Datuk Kahar, ini orang Tawau juga ini. Patutlah semalam saya di Keningau ada peresmian panel penasihat kesehatan Sabah, cari-cari Dr. Kahar tiada. Rupanya dia sudah menunggu semasa di Tawau. Terima kasih Datuk. Juga tidak dilupa Timbalan Setiausaha tetap KPMKR Saudara Walter Kinson yang sentiasa mengiring saya, setiausaha politik saya Saudara Jindi Sangau, juga sahabat saya Dr. Samir, pegawai kesehatan Tawau, ini rekan lama saya. Juga tidak dilupa saudara Azman Ibrahim, Timbalan Pengarah Hospital Tawau, juga merangkap pegawai khas saya Saudara Nijun, Ketua Penyuluh Pengarah Promosi Kesehatan Jabatan Kesehatan Sabah, mewakili Timbalan Pengarah Kesehatan Negeri Sabah Awam. Yang dihormati Dip Jemputan dari Pati Pakatan Harapan, yang turut terima kasih Mas Pung. Yang saya hormati semua rakan-rakan daripada Pati komponen GRS, pemimpin masyarakat kampung, daripada pegawai negeri dan persekutuan, NGO, para pemimpin agama, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu marilah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan limpahnya pada pagi yang mulia ini kita dapat bersama-sama dalam satu program, yaitu Karnival Sihat di Kampung Merutai, Kelabakan ini, yang dianjurkan oleh sahabat saya yang berbahagia Tan Sri ini. Terima kasih Tan Sri dan semua rombongan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, semalam saya berada di Keningau. Program jam 7 sampai jam 12 bawa bis. Hampir sudah saya tidak mau pergi sini Tan Sri. Sebab terlalu penat, 3 hari terlalu banyak program. Saya pikir cungak kira punya kira, kalau saya tidak pergi Tawau, meresmikan program yang berbahagia Tan Sri, besoknya saya akan datang jabatan sebagai menteri. Untuk makluman Tan Sri, dari kemarin saya belum jujur ini, sudah lama mata cipit, tambah cipit lagi. Harap-harap selepas ini mata saya akan dibuka Tan Sri untuk makan tengah hari. Ini tonton dan puan-puan, dalam perjalanan sebentar tadi saya tertidur sekejap, lebih kurang 5 menit. Kebuka mata, banyak kereta. Bila saya nampak kereta, wih, ini program besar nih senang. Rupanya program bukan calang-calang. Bila saya tanya driver, Saudara Liu, ini program apa ini? Dia cakap, inilah satu-satunya program Tan Sri Liu untuk masyarakat Merutai. Jadi tuan-tuan dan kawan-kawan, selama saya menjadi menteri,
inilah kali pertama saya melihat program Haniwal Sihat secara percuma. Bukan itu saja, bila saya nampak ada jualan Rahma lagi, dia gabungkan sekali untuk kesejahteraan rakyat. Jadi saya minta program seperti Haniwal Sihat yang diadakan pada hari ini menjadi contoh dan teladan kepada pemimpin-pemimpin. Bukan saja di kalangan kerjaan, tapi NGO-NGOs bagi memudahkan rakyat kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, bila saya melihat ucapan Cik Samiliu sebentar tadi, seorang pemudi yang bersemangat, yang perlu kita bantu dan tunjukkan untuk mengangkat martabat para belia pemudi di Merutai ini. Karena tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, apabila saya melawat ke kawasan-kawasan lain, jarang sekali saya dapat melihat program-program yang seperti ini. Jadi saya menyuruh dan saya selaku Menteri KPMTR akan sentiasa membantu kepada mana-mana NGOs, mana-mana pemimpin-pemimpin politik yang akan mengadakan program seperti hari ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan para hadirin yang sekalian, kita amat bertuah pada hari ini. Karena walaupun kita duduk di luar bandar, tetapi kita juga dilawat oleh seorang pemimpin daripada persekutuan yang sudah pastinya telah membawa amanat yang sebentar tadi disampaikan kepada kita semua, yaitu pembinaan klinik kesehatan Merutai. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya sudah menjadi hampir setahun jadi menteri KPMTR dan juga selaku Esko Kesehatan Negeri Sabah. Tetapi untuk makluman yang menghormatan Sri dan Puan Supon, saya amat sedih sekali. Sebab itu seperti ucapan yang berbahagia Puan sebentar tadi, bahwa saya terpaksa datang sendiri ke Putrajaya, berjumpa dengan menteri, berjumpa dengan KSU, adalah semata-mata untuk membawa amanat yang perlu diangkat ke Putrajaya daripada rakyat. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, banyak projek-projek daripada Kementerian Kesehatan Malaysia yang telah diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11, ke-12, dan mungkin juga ke-13 yang gagal dan belum dilaksanakan sampai ke hari ini. Yang menyedihkan saya ialah peruntukan ini beratus-ratus juta telah pun disalurkan kepada kerajaan negeri Sabah melalui kementerian-kementerian persekutuan. Tetapi semua projek-projek ini bukan sahaja lambat dilaksanakan, tetapi gagal untuk dilaksanakan ataupun disiapkan dalam masa yang ditetapkan. Dan apabila saya melihat perkara ini bukan pun besar masalahnya, tetapi tidak ada kolaborasi di antara pegawai-pegawai daripada kerajaan negeri dan persekutuan, menyebabkan projek-projek ini terkendala. Sebagai contoh, kita sebagai orang politik minta peruntukan dengan kerajaan persekutuan. Apabila kerajaan persekutuan meluluskan peruntukan kepada kita di negeri Sabah, tetapi kita gagal untuk melaksanakan projek-projek tersebut. Karena apa? Karena kecuaian pegawai-pegawai kita di bawah. Karena mereka tidak prihatin dengan perkara-perkara. Betul. Seperti contoh projek yang mungkin akan diluluskan pada tahun hadapan. Yang berhormat Menteri Petrol, dia tidak ada masalah. Dia akan lulus serta-merta. Berapa? 100 juta, 200 juta, no problem. Tetapi yang masalahnya ini adalah kita di Sabah.
Karena apa? Kita tidak menyambut peruntukan itu dengan baik. Kita tidak membantu mereka. Sebagai contoh pihak Jabatan Kerja Raya, JGR sendiri, berapa banyak peruntukan yang disalurkan di bawah MI 63. Tetapi mereka gagal karena kekurangan sumber manusia. Siapa yang salah? Kita sendiri yang salah, tuan-tuan dan puan-puan. Dan apabila peruntukan itu ditarik balik, maka peruntukan itu akan disalurkan ke negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia. Siapa yang rugi? Kita yang rugi, karena we are user. Kita adalah pengguna, tuan-tuan dan puan-puan. Saya bercakap begini karena saya menteri. Saya sendiri menteri dan mengetahui masalah ini. Sebab itu saya ulangi, apa yang disebut oleh setiausaha politik sebentar tadi adalah betul. Dalam kementerian saya juga kerani, saya juga pegawai, saya juga pengarah, dan saya juga menteri, tuan-tuan dan puan-puan. Barulah proyek ini sampai terlaksana sepenuhnya. Karena seperti itu, tuan, sedia maklum, peruntukan yang mengumumkan semua ini adalah federal, yang meluluskan adalah federal. Tetapi yang menyediakan segala utilities, termasuklah tanah, listrik, air, dan plan pembangunan adalah kita sendiri Sabah. Tetapi apa gunanya peruntukan beratus-ratus juta, berbilion-bilion, kalau sekiranya kita gagal memberi kerjasama kepada pemberi-pemberi peruntukan ini. Saya sendiri terasa, tuan-tuan dan puan-puan, ada satu klinik kesehatan di Kota Kinabalu, hampir 10 tahun tidak terlaksana. Balik-balik bawa di Dewan Undangan Negeri. Dan apabila saya melihat apa permasalahannya, perkara itu boleh disiapkan dalam masa 5 menit saja. Yaitu apabila Kementerian Kerja Raya menghantar DP Plan kepada majelis daerah, maka DP Plan itu telah direbus dan disimpan oleh majelis daerah. Akhirnya proyek itu tidak terlaksana sampai ke hari ini. Siapa yang salah, tuan-tuan dan puan-puan? Kita sendiri yang salah. Bermana orang kita memperbudukan orang kita sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi perkara ini saya tidak mau berlaku dalam kementerian saya. Hampir 10 proyek di Sabah yang telah diluluskan oleh persekutuan tetapi tidak dapat dilaksanakan. Karena apa? Masalah kecil, masalah tanah, masalah listrik, masalah air, masalah plan pembangunan. Ini saja, tuan-tuan dan puan-puan, masalahnya. Sebab itu saya menyeru kepada semua kaki tangan jabatan kerja, termasuk JKR, jabatan tanah, air, listrik, beri kerjasama kepada pegawai-pegawai kementerian federal ini. Karena pegawai-pegawai kementerian federal ini bukan orang semenanjung. Contoh pengarah kesehatan Sabah, orang Sabah. Pegawai-pegawainya semua orang Sabah. Sebab itu saya nyatakan selaku Exco Kesehatan, kita mesti ada kolaborasi kalau kita mau ada kemajuan. Sebab apabila saya tengok, apabila saya lihat, apabila ada mesyuarat tindakan negeri, Kementerian Kesehatan adalah kementerian yang tercurut sekali, tidak dapat melaksanakan proyek-proyek di Sabah. Karena apa? Kolaborasi di antara negeri dan persekutuan kurang. Jadi saya minta supaya kerjasama termasuk daripada jabatan tanah. Hari-hari saya telepon pengarah jabatan tanah. Asal ada berkaitan di bawah kementerian saya seperti hospital dan sebagainya. Hari-hari saya telepon lembaga listrik. Hari-hari saya telepon lembaga jabatan akhir. Karena tuan-tuan dan puan-puan, seperti kita sedia maklum, kalau kaki tangan di bawah saja yang mengurus, sia-sialah perjuangan kita. Sia-sialah perjuangan Supul. Sia-sialah perjuangan Tan Sri kalau proyek itu tidak dapat dilaksanakan, tuan-tuan dan puan-puan. Hari-hari kita berjumpa dengan PMX yang hormat Perdana Menteri. Hari-hari kita jumpa dengan Menteri Kementerian Kesehatan. Tidak ada guna sekiranya proyek itu tidak dapat dilaksanakan. Peruntukan dibagi, tetapi kita gagal menyiapkan proyek ini. Inilah menjadi kepada kerjaan ataupun mana-mana kerjaan pun, dan inilah akan menjadi masalah kita.
Siapapun kerajaan, sekiranya pegawai-pegawai itu sentiasa tidak memberi kerjasama di antara satu sama lain, percayalah, semua proyek di Sabah ini tidak akan terlaksana. Jadi saya mau semua jabatan-jabatan kerajaan harus bekerja sama dengan kaki tangan daripada persekutuan. Dan saya akan pastikan bahwa hampir 10 proyek-proyek kesehatan di Sabah yang tergendala, saya akan pastikan dapat dilaksanakan sebelum saya tukar kementerian akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Tan Sri Liu ini macam ibaratkan saya punya big brother. Dan banyak ide-ide Tan Sri yang beri kepada saya. Termasuklah hospital daerah Tawau. Kita tengok daerah Tawau, hospital daerah Tawau begitu cantik. Belum ada hospital di Sabah yang ada helipad. Helipad itu tempat landing helikopter di atas. Bila saya melawat cukup kagum. Sebab itu perjumpaan baru-baru ini di Putrajaya bersama dengan KSU. Soalan yang saya tanya, bila kaki tangan akan ditempatkan di hospital Tawau? KSU menjawab, yes brother, lulus untuk kaki tangan hospital Tawau. Ini yang kita mau. Ada beberapa hospital gagal disiapkan, bopot gagal, papar gagal. Kontraktor siapa? Orang kita. Siapa pengguna? Orang kita. Kita salahkan orang Semenanjung, kita salahkan federal. Yang salah adalah diri kita sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita tidak boleh menyalahkan mana-mana pihak. Yang menyalahkan adalah diri kita sendiri. Sama ada maju, mundurnya diri kita, kita salahkan diri kita sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Tidak payah kita menyalahkan orang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya takut kalau saya bercakap lebih macam pembangkang pula. Tetapi niat di hati saya ini adalah ikhlas. Karena demi sayangkan rakyat saya. Saya tidak hipokrit, tuan-tuan dan puan-puan. Saya tidak membela mana-mana pihak. Tetapi yang penting adalah sama-sama kita membangunkan Sabah. Tidak guna saya berdiri di hadapan tuan-tuan dan puan-puan sebagai menteri kalau saya hanya pak turut dan tidak melihat apa permasalahan di bawah tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu saya mengatakan kepada pegawai-pegawai sayalah juga kerani, sayalah juga pegawai, sayalah juga pengarah, dan sayalah juga menteri. Karena saya memastikan semua proyek-proyek yang diumumkan oleh federal itu dapat dilaksanakan dengan kadar yang segera demi untuk rakyat Sabah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, untuk makluman di Sabah kita ini, kalau dulu kita dapat 23 klinik kesehatan penektrapan. Tetapi di bawah kerajaan Madani, di bawah kementerian yang berhormat Zaliha Mustafa dan Supul, Sabah telah mendapat 50 klinik nektarap di Sabah ini. Bayangkan, dulu kita dapat 23. Di bawah kementerian Zaliha dan Supul kita, Sabah diberi 2 kali ganda 50 klinik nektar. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi saya akan pastikan bahwa pelaksanaan 50 klinik kesehatan ini dapat disiapkan mengikut tarikh dan tepat yang ditetapkan oleh kerajaan. Betul. Karena kita tidak mau kerajaan ini balik-balik abandon, hospital ini balik-balik tergendala. Kita tidak mau proyek ini. Orang bilang tergendala. Kita ikut macam hospital Tawau. Walaupun dalam keadaan pandemik, tetapi kontraktornya dapat juga menyiapkan. Sabas dan tahniah kepada kontraktor hospital Tawau. Dan saya akan berjumpa kepada klinik, kepada kontraktor pelaksana hospital Tawau ini. Karena berjaya menyiapkan hospital dengan baik. Walaupun dalam keadaan ekonomi merundum ketika itu, karena dilanda pandemik, tetapi demi rakyat beliau berjaya menyiapkan hospital Tawau. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sekali lagi saya merekam ucapan kita terima kasih
kepada yang berbahagia Tan Sri dan seluruh uh, ahli jawatan kuasa penganjur karena sudi menjemput saya untuk meresmikan program hari ini. Dan kita juga amat mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Puan Setiausaha Politik Napsya Kamis karena beliau bercuti, saya dikabarkan bercuti, tetapi dia tidak bercuti luar negara macam rekan-rekan lain. Beliau masuk kampung di luar bandar adalah semata-mata untuk melihat keadaan rakyat yang sebenarnya. Dan inilah Setiausaha Politik sepatutnya dicontohi oleh rekan-rekan saya. Dan saya akan maklumkan juga kepada Setiausaha Politik saya bahwa contohilah Puan Napsya. Dia bercuti, dia kata dia masuk kampung. Bukan macam kau bercuti mau pergi London pula. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kepada Cik Sami. Ini sering kali telefon saya. Saya bilang, Datuk, tolong datang. Kalau Cik Sami saya mungkin saya tidak datang. Tetapi kalau Tan Sri, saya pula habis hari ini saya tidak datang. Besok saya buat surat peletakan jawatan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih kerana memberi kepercayaan kepada saya untuk menyampaikan ucapan pada pagi ini. Saya mohon maaf kalau ada kata-kata terkasar atau terlebih-lebih, kerana itu adalah di isi hati saya sebenarnya demi untuk rakyat Sabah. Dengan kata-kata demikian, saya dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim meresmikan Karnival Sihat Harapan Merutai bagi tahun 2023. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.